acompaña a la gente del lugar. Y lo cual, tenemos también especialmente para toda la gente linda, bonita, especialmente para mi compadrito Germán, que nos acompaña, el compadre Germán, lo pude contar con viene con su niña preciosa. Felicidades. Hoy tenemos a grandes amigos, discúlpenme, el tiempo es corto, discúlpenme su mano por el saludo viendo para acá y de verdad, que les apendejo y le mando saludos, ¿vale? Listo, rápidamente para el Strike Kids, para el Quemón, para los niños de Ecuador y por supuesto toda la gente de Zumpango. Quiero decirles que nos vemos el día 6 de junio. Allá nos vemos la gente de Yahualco, la gente de Catepec, la gente de Guatalco. Nos vemos el día 6 de junio, auditorio municipal de Yahualco, sonidos sobre el sonido elevado, por supuesto, que necesaria más, la presencia de Soledad Iván y de sonido al baile, todo lo quemado. Así que damas y caballeros, ¿qué te parece si bailamos y gozamos ahora? Dedicando especialmente para toda la gente de Ciudad Necia, para el rey del poeta, la gente de Texcoco, dice la gente bella, linda y querida, para con toda la organización Cachorros, y dice para ese tipo de cosas que siempre apoya el sonido ecos y sonido elevado. Oiga, quiero decirles rápidamente, para bailar y gozar, dice quiere la cumbia, mi compadre, la cumbia del pedante y la del último bailador. Tenemos algunos saludos, muchísimos, pero queremos dedicarle rápidamente este saludo rápidamente y esta temita para el sonido ritmo antillano, para el casero de los cachopos, y para el Santa, sonido cuervo y por supuesto a la Lino Mix. Damas y caballeros, vamos a seguir bailando porque el tiempo va cambiando y bueno, tenemos algo de sabroso de música cumbia dedicado para el disco móvil colombiano. Vamos con noticias. Y niños, vamos a hacer la rueda, háganme esa rueda bonita, festejando hoy a Michelle y Samantha. Vamos a bailar algo sabroso, dedicado especialmente para el sonido de combate. ¡Vámonos! La
Estos tres tarifas, los paquecitos son por parte de